Hey, hey, hello teman-temanku semua. Jumpa lagi di channel kita tercinta, yaitu masih di channel Trans 7. Hehe, keren teman-teman. Seperti biasa, kakak masih bersama si Thomas lagi ya. Hehe, ngomong-ngomong, apakah kalian semua siap lagi bermain bersama kakak juga si Thomas di sini? Wow, mantul. Hehe. Di hari libur seperti ini, memang serunya kita bermain teman-teman. Wis, apakah kalian semua siap? Langsung saja kita ajak mereka semua yang ada di depan kita untuk bermain bersama ya. Hehe. Kita mulai dari yang berada di depan sini. Wah, keren sekali. Ada dua orang lokomotif kereta cilik. Wih, nomor 10 dan nomor 1 teman-teman. Wow, keren ya. Selanjutnya kita coba ambil yang berada di atas sini teman-teman. Wow, mantul betul. Widih. Coba lihat nih, banyak sekali ya lokomotif kereta cilik yang akan bermain bersama kita hari ini. Widih, ada yang nomor 2, nomor 1, dan juga nomor 3 teman-teman. Wadidaw, keren. Kukuk. Wih, mantul seruntuh ya. Selanjutnya kita coba lihat yang berada di atas sini teman-teman. Wah, coba lihat. Hehe, ada satu buah lokomotif kereta off-road. Wih, bagaimana ya suara dari mesinnya? Hehe, unik sekali teman-teman. Oke, berikutnya kita coba ambil yang ini lagi. Wow, ada lagi nih lokomotif kereta off-road yang berwarna hijau. Hei, apakah suaranya seperti yang tadi? Mari kita ajak bermain teman-teman. Hehe, unik sekali ya suaranya. Kemudian ada siapa lagi ya? Wih, coba lihat lagi. Ada dua orang lokomotif kereta cilik lagi. Hehe, ada yang nomor 5 dan nomor 6. Wow, mantul seruntul. Berikutnya kita coba lihat yang berwarna biru satu ini. Wow, ada satu buah lokomotif kereta berwarna biru loh, nomor 1 teman-teman. Wis, mantul seruntul. Ayo mari kita simpan teman-teman. Berikutnya kita coba lihat yang ini. Wow, ada sahabat baiknya si Thomas loh. Wis, siapakah dia? Dia adalah Bapak James. Widih. Ini merupakan bulldozer sahabat baiknya si Thomas. Widih. Wah, keren sekali teman-teman. Berikutnya lagi kita coba lihat yang ini. Hai, ada sahabat baiknya si Thomas lagi. Dia bernama si Larry. Wow, mantul ya. Berikutnya kita coba lihat yang ini saja. Widih, ada satu buah lokomotif kereta berwarna hijau, sahabat baiknya si Thomas. Dia adalah si Oliver teman-teman. Hehe, kita simpan ya. Berikutnya kita coba lihat yang berwarna merah. Widih, ada sahabatnya si Thomas lagi. Yang satu berwarna merah, kuning, dan biru. Dan yang satunya berwarna merah semua.
Turut tutut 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 tutut. Widih. Bagaimana teman-teman? Seru sekali bukan bermain bersama si Thomas juga sahabatnya? Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Hehe. Oke, sekian dulu video kakak hari ini ya. Sampai bertemu lagi di video kakak yang lainnya. Turut tutut tutut tutut. Sampai jumpa teman-teman.